Оьрсийчоьнан эскарна буьйралла емал дина Кадыров Рамзана Украинан Харькован кӀоштара эскар юхадаларна. Шен Telegram-каналехь зорбане яьккхинчу аудио тӀехь гӀалаташ довлийтина аьлла дӀахьедира Нохчийчоьнан куьйгалхочо гезгмашин беттан 11-чохь. Оцу юкъанна Кадыровс мукӀарло дина, Кремло лелочу тӀеман стратегин информаци шегахь яц аьлла. Амма элира, гергарчу деношкахь церан стратегица хийцам ца хилахь, ша декхаре хир ву пачхьалкхан тӀеман министраллин куьйгалле вистхила аьлла. Украинерчу эскарша маьрша яьхна Изюм, Купянск, Балаклей гӀаланаш юха а схьайохур ю аьлла, чӀагӀо йина Нохчийчоьнан куьйгалхочо оццу юкъанна. Иштта дика агӀонаш гина цунна оьрсийн эскар юхадаларх, амма билгал ца даьккхина хӀун ду и. Ситуация очень интересная, да, даже я сказал, да, ну, прям офигенная ситуация, да. То, что ушли оттуда, отдали там в несколько там городов, сёл, это тоже, да, в этом тоже есть свой плюс, да. Оьрсийчоьнан эскарна буьйраллин Кадыровс критика дуьххьара еш яц. Стигалкъекъа бутт юккъе баьллачу заманчохь цо дӀахьедира, Украине чугӀоьртинчу юьхьехь дийлийтинчу гӀалатех, кхачамбацарех. Оцу хенчохь тӀом боьду кхо бутт герга хан яра. Ткъа Оьрсийчоьнан пропагандо чӀагӀонаш йора, шаьш спецопераци олуш тӀелатарна Ӏалашонаш масех дийнахь кхочушйийр ю аьлла. ТӀам тӀехь долчу хьолаца бӀостанехь хуьлура Кадыровс де дӀахьедарш дукхачу меттигашкахь. Масала, зазадоккху баттахь 20-за сов дӀакхайкхира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Мариуполь кеста йоккхур ю аьлла. Ткъа ерриг гӀала оьрсийн эскарийн контролехь хилира стигалкъекъа беттан юьххьехь. Цул совнах, Кадыровс масийттаза кхерамаш тийсира шена муьтӀахь долчу эскаршца йолу Украина схьаяккха. Олура, Путинан омре хьоьжуш ву ша. Оцу юкъанна тӀеман экспертийн шеконаш ю, бӀаьста дуьйна TikTok эскарш аьлла цӀе яхана Нохчийчохь вовшахтоьхна тӀеман дакъош тӀом бан корматалла йолуш хиларх. Гезгмашин беттан 10-чохь Украинан коьртачу штабо дӀахьедира, кадыровхойн дакъош Оьрсийчоьнан эскаро Херсонан кӀошта дехьа догӀуш ду аьлла. Цигахь марсхьокху бутт бовш долийна ВСУ-н контртӀелатар. Гезгмашин беттан 12-чохь Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен уллорчу накъостаца, Оьрсийчоьнан парламентан депутатца Делимханов Адамца дӀаяздина видео зорбане хӀоттийра. Герз болчу нахана юкъахь лаьтташ цо камерана хьалха дӀахьедира ша Запорожьен Херсонан кӀошта кхачарх. Украинан тайп-тайпанчу регионехь ю и ши. Хьуна юкъахь лаьтташ ву Делимханов. Билггал стенгахь дӀаяздина ю цуьнца яьккхина видео, хуийла дац.